pasyon borngin na parjulo di bagasan bornginon. Marid di mahita siyan bukwid di nomor 76 ayat sada dohot 2. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di purbadia na tumo palangit doho tanoon. Tabering maidu ni haporsiaw ni jala na paujukosa. Sikat nilas ni roha tohap na ihian, so dietongi hailaon. Gabi hudul disiamu ni habansa ni debata. Paingot-ingot tamu ma ibana napa taon paraloan si songoni dopak ibana sian akka pardosa. Unang manak lojahamu, unang mandaki tandibuna, haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan Yesus, sasada hodo si Pangulu jala si padomu jolma tu debata. Jala hudok kami mauliate tuho, alani saluhut na binahemi patupahon hanguluan nami. Asa hupikiri hami toktong na tinaumu dohot hamamatemi. Asa luasokon hami dosa nami dohot aka pangarusun nami. Jala asa tubuh di hami pamopomod diri dohot haporsiaon nasitong. Jala asa maroha haholongan hami uhut mandok moliate tuho. Asa olo hami mangihut toko rodi hamatean. Ali Tuhan
di homa tama puji-pujian di tonga-tongani saluhut huria naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai. Rolat ikon ro disalilin lilingna. Amin. Kor sian Ina Maria. Maridihita.
Tuhan Yesus borha tu Jerusalem. Jadi dia raho Yesus ma sisianna nasa puluh duai, jala didok ma tu nasida. Nanako mahita tu Jerusalem jala tulus ma tu anak ni jolmai sasudena tersurat di aka hatani panurirang. Ai pasahaton na maibana tu aka parbegu, gabe isahanna, leaanna, jala tijuranna maibana, mate dungi mulak mangulu maibana di ari patuluhon. Alai dang diatu sinasida, jala dang diboto nasida na hinatahon nai. Ini di pasa aka situani mangurot aka parasi marasuk goda. Ahamabahenota, ailan pada di bayan halki, mulu ikapa sombu ibana, korsea mahalak saluhuk natu ibana. Gabe Roma halak Roma mangarapas tanota dohot bangsota. Alai hehe masada sian nasida i masih kayapas, situa ni malim dinasa tauni didok matu nasida. Nahurang roha dohamu, dang dipikiri rohamuna dengan do mate sadahalak humokop natoropi, unang lau mago sadok bangsoi. Alai dang sian rohana sadiri di hatahoni, ala situa ni malim ibana dinasa tauni, ubahen na disurirakon na naing mati ma Jesus humoko bangsoi. Alai naing papungon na aka anak ni dibata aka namarserak dope laho pasadahon. Asa olat ni nasadari i martutu manasida laho mamusa ibana. Alai didok nasida mahuhut unang madi pestai sotong gutur natoropi mareddehita. Yesus ditomu-tomu di Jerusalem. Dungi onom ari-nari asa dapot paskai. Saha ma Yesus tuhuta Betania nani inganan ni sila sarus na sinunggulan ni Yesus sian namate. Jadi di Paulina sida ma di sisi panganon ujuat di ibana. Si Maria do makkobasi, si Lazarus masada dongan namangat disi. Gabe dibuat si Maria masa hati miak nardus na arga na somarsaur. Dimiahi ma pak ni Yesus, jala obuk nama dibahen mangalapu. Jadi digohi miaki ma bagasi. Jadi sada sian akasisianna si Judas Iskariot, nanaing majehehon ibana madok. Buasa sogina dismiaki arga 300 hupang, bahen silehon-lehon tuah kana pogus. Alai dada na pogus na sinarihon na ubahen na didok ibana songoni. Panakko do ibana tahe. Diusung ibana do asi-asi ni halak. Aitu ibana di pasahat puroi. Dumini na Jesus ma pasombo ma ibana ay di paradi doi pangat mina. Alai anggo au dang manotong ni jolma muna. Itap natar bahetsa dona niulanai. Naman jaloan ibana nami ahot kamatak kusong anamuna. Situtudo hatak kontuhamu manang di ape dilihat ortibion di jami tahun muse barita naulion
hata hononna donang inaini gabi bartana. Mari dimahita. Kor ina padang bulan. Dungi torang ni arinai,
dibegi halak narotu pesta ima naneng ro Jesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma mare-mare lahu manomu-nomu ibana huhut majojouhon. Dungi didapot ni Jesus ma halu disada. Ima dihuduli hobar tunatar surati. Unak ko mabiar ale borusion. Idama rajam do naro marsihudul di anak ni halude. Alainin na mamangalusi. Hudok matuhamu. Aut mauhom nasida jojouma akabatu maredde mahita. Tuhan Yesus patupahon ulaun na badia. Alai di hari parhubasan parjolo ni paskai, didapoton sisian nama Yesus akanin nama, tu dia mapaturion nami di ho panganon paskai di pangido roham, gabe dido Yesus ma, laho mahamu tuhutaan manopot sianu, dok kamu matuibana, tona ni gurui, nadapot ne matikiku, di homa au sorang lahumangan paskai rap dohot sisi aku. Jadi saut ma disuruh ibana sisian na dua halak. Jala di dokma tu nasida, mololau hamu tuhutai pajupang mahamu disi, dohot sahalak na mangusung aik sahudon. Ibana ma ihutok kamu. Tu ibana ma dok kamu, di dia do bilut inganan asa disi hupangan hami paskai. Jadi patuduhonon nama Tuhamu bilut pargijang sada, nalabas natipak hinebangan, disima paturehamu dihita. Jadi borhat ma sisian nai, dibongoti mahutai, jadi jupang matutu songon na didolok nai, gabe dipature madisi paskai. Asa dungbot ari, Roma Yesus doho sisian na nasa puluh duai. Jadi namangani nasida hehe ma Yesus yang namangani di tanggal ma ulosna dibuat ma bahasahan ditapolhon ma tu ibana diusehon ma aik tu sambong dungi biru mapat ni akan sisianai dia pusi ma dohot basahanna nati napolhon nai
Dugi sahat ma ibana tu Simon Petrus, jadi didok mandok ibana. Tu ho ale Tuhan mamuri patu. Dungi ninna Jesus ma mangalusi ibana, dang diatu si ho pabahenakku na tu ho anggonuaing musepe boto omui. Dungi didok si Petrus ma tu ibana, matua tanaon dang buriom mu patu. Dungi ninna Jesus ma mangalusi ibana, molo soburioko ho dang partoha po diau. Dungi ninna si Petrus ma, ale Tuhan unang maholap patu, doho matangan, dohot uluku. Jadi didok Jesus ma tu ibana, halak naung maridi i, dekko beburion, ay nunga sude ibana yas, naung yas do anggohamu, alay dang luhut tamu. Ay ditadado si pasahat ibana, ubahen na didok, dang saluhut na hamu iyas. Sadu diburu Jesus pat nasida, dipake mamuse ulos na hudul ma ibana, didok matu nasida, ay diatu si hamu do pambayanaki tu hamu, digoari hamu doau, guru dohot Tuhan. Jadi turedo pandok muna disi, ay i doa hau tutu, asa molo au Tuhan jala guru muna, mamuri pat muna, tamama nang hamu masih burian pat. Ai sitirondo hulehon tuhamu, asa dibayan hamu songon naung hubaini tuhamu, na tutu situtu do na hudok kon tuhamu. Dang hubalga anak somang sian indukna, dang na sumurung suruan sian namar suru ibana. Molo diboto hamui, martua mahamu manguloson. Maredde mahita. Jadi dinamanganina sida ninna Jesus ma, si tutudo nahudokon tuhamu, sada siya kamu naing pasahaton au, dungi marsaksi tutuma ibana, gabe dipadok bema tu ibana. Datungawi Tuhan, alay ninna mamangalusi, iyai narap dohot au manurdukon tangan na tu parikawan, ido napasahat au. Tong donian ujung ni anak ni jolmai songon natar surat tian, alai marjea do halak napasahat anak ni jolmai, tagonan unang sanga tubuh ibana tu hasianganon. Alai adong manasian su. Jadi nina mamandok ibana, korma isen ani doki. Jadi di pajonok mat tu lampu ni Jesusi mandok tu ibana. Tuhan isei gabe dialusi Yesus ma ia tu si hulehon na satoti.
Jadi disorno pema nasa topiki dilehon ma tu si Judas Iskariot anak ni si Simon. Jadi dung diboduti dibongoti si bolisi ma ibana. Dungi dido Jesus ma tu ibana. Humato maula si ulamu. Asa dung dijalo si Judas nasa topiki. Pitor laudo ibana tu balian alai borngem ma ujui. Alai dibongot si bolisi ma si Judas namar goar Iskariot sahalak siana 10 duai gabelaho ma ibana martutuk dohot aka situani maling rapo dohot aka panuagene manang dia dalanna pasahaton ibana tu nasida jadi sian hasni roha nasida marpadan manasida mangaleh hepeng tu ibana dioloi Yesus mai jadi dilulu matiking nuan pasahoton ibana sosian pamotoan ni natoropi. Mari demahita. Jadi dinamangani nasida dihidak Yesus ma roti di pasu-pasu ma di ponggoli ma jadi di parlehon matua kasisianna huhut ma didok jalohamu pangakamu dagiku doon dungi dihidak ma panginuman didok ma mauliate di lehon matu nasida huhut ma didok sudehamu manginum siani ai mudar hudoon mudar parpadanani nani usehon humokop toro bahen hasesaan ni dosa. Alai hudok matuhamu, nasotu pabe inumoku olat nion sian parbuini hau angguri sahat rodi diari sogut. Disima inumoku nei baru rabdoho tamu di harajaun ni damang. Jadi dung di endehon nasida ende pujin pujiani. Ruar manasida tu dolok jetun. Disima didok Yesus tu nasida. Saluhut dohamu naeng targasip mida au di nasi bornginon ay natar saurado gabi marserak ma biru-biruna sapuguanai alai nina si Petrus ma mangalusi ibana agia sude nasida targasip midaho anggo au nasotupa targasip alai nina Yesus mamadok ibana oh Simon Simon nunga dipangido si bolis naing segiomu hamu songo dahanon. Alai audo namanangyak koko unang mitop hapor siyaumi. Jadi dung mulak sogo roham pargogoi ma rohani akka hahanggim. Alai ni nasi Petrus ma madok ibana. Tuhan nahubas doau madongani ho tuhurungan nang tuhamate ape. Alai ni na Yesus ma hudok ma tuho Petrus dang martahuak manuk sabor nginon sojolo tuluhali suada honommu naso tinadam au kor remaja naposo bulung.
Mari dihita. Di Getsemane martangiang tuhatai. Dungi sahat ma Jesus rap dohot nasida tusada porlak na margoar Getsemane. Jadi didok matuaka sisiani, hudul mahamu jolo di son saliling di san au martangiang. Dumi ditonggihon ma si Petrus dot anak ni si Dumi gabi marsak si tutu ma ibana. Jala bobonosan jadi didok matu nasida. Mas hai marsak si tutu do rohaku. Hirana mati do. Dison mahamu rap dohot hau. Dungi lauma ibana sautik tujolo. Dipatuka mabuhina tutano martangiang ninnama. Aliamang namun tarbahen salpuhom masih inumanon sian au. Alai tahe. Unang marguru tu rohaku rohamdo. Dumi mulak ma ibana tu aka sisiana. Jala tarpodok do nasida didapot. Jadi didok mau tu si Petrus. Dang margogo hamu hape nanggo sangko pasi. Dungo mahamu jala martangnya. Asa unang hamu bongot tu pangujunan. Ay nagirgir donian tondi. Alai gabi do ia daging. Tarpodom sisian ni Tuhan Yesus. Dungi lauma ibana padua halihon martangiang ninnama. Molo so tarbahen salpuon da ikon huinum. Say saut ma lomo ni roham. Dungi dinaro ibana tarpodom masisian na didapot. Ay masay dok salibon nasida. Dungi ditadikom ma lauma ibana martangiang patuluhalihon maddok hata odeng. Dungi didapoton mamuse aka sesiana. Jadi didok matu nasida. Datan muna dope modom dohot maradian.
nunga dapot tikina nuain, sahat ma anak ni jolmai tutangan ni pardosa, hehe mahamu, lao mahita, ing nunga ro napasahaton au. Alai diboto si Judas do inganani, ai jojo do marpungu disi dohot akka sisiani. Ia si Judas diarahon ma akka soldadu dohot akka naposo ni si tuani malim, didapoton matusi matat sulu-sulu palito dohot si jata. Diboto Yesus do saluhut nanaing songgap tu ibana, jala ruar ma ibana didok matu nasida, isi do di jana homuna, gabenina nasida mangalusi ibana, Yesus halak Nazaret. Ina Yesus man mangalusi nasida, nunga hoko buatu hamu, audoi, asamolo tu au dilului hamu, loas malang akoi, ai naing do jupang dinado, dang adong mago hubahen, agia sada nenihoni tuau. Alai nunga di pabotohon parjehehian partinada adinasida, ai didokdo, iai nahu umma ibana mai imatakupamu. Asa pitor didapot toma Yesus di dogma, tabi di hoguru laos di umma. Alai nina Yesus mamadok ibana, marhua hotuson anggia, o Judas, pangumau do hape di baheko pasahaton anak ni jolmai, dungi Roma nasida, dilaluhon matangan nasida tu Yesus manakup ibana. Dungi adong mas sadasian dongani Yesus mangal uhon tanganna disita ma podangna ditampulhon ma tunaposo ni situani maling sahal dipisikon ma pinggolna. Jadi didok Yesus matu ibana pasarung podang me aina manitak podang mago mabahenon ni podang aina sotar bahenaudo di roham mangido sia damang asa dipadiri diau saunari lobisian 12 loksa suru-suruan alai songod dia madisi saut hata ni suratina madok ikomasa dona songoni ujui madido Yesus tuakana toropi hirana do pakpanamu dohamu hehe marpodang jala marlubu-lubu manakku pau ari-ari doau hujan hudul mengajari di bagas joro soadong ditakupamu alai namasa do sude naon asa jupang hata niaka panurirangi dungi ditadikon saluhut sisiani maibana laho maporus tangiang mangido hasesan ni dosa asi maroham diau ali jahoba di bata asa mangulu au Sepalambas marohami dahami pardosa hodo ali Tuhan dilului rohanami si palua jala sirupi hami sian sabil ni dosa dohot hamatean. Lehon matu au hatuanmi, jala togihon ma elek-elek pangidoan nami. Sai manata maho Tuhan di ami akan makkaholongiho, ai sasada hodo di batani hatuan nami. Sai ajar hon matu au ale Tuhan Jehovah aka dalammu, asamar pangaloh au di bagasan hasitonganmu. Sai do pakko mabuhim tuhami, jala sai asima nama dongani hami. Sai tupakon magugum tuhami, jala sai palua mahami sian roha sibu. Kurie eleison, Tuhan asim maroham di hami. kurie eleison, Tuhan asim roham di hami. gok asini rohani jahuba dohamu rodi saliling-lilingna. Hasangapom ma didibata na digijang. Amen. Kor kantate.
Marid di Mahita. Dame ni dibata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madhita saluhutna. Damang daina ngakadongan nahina holongan, di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Hatani Tuhata, si pahusor-husoron ni rohata, di pertangyangan burngin pasyon na parjoloon. Ima na nenek sian buku ni parurirang Jesaya bidu 57 ayat 5. Puja hamadahita songonom ma didok disi. HP alani pangalau siotado ibana tartulang binahen ni hajahatota ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum ita hilala. Hidup sahatna di hata Indonesia didok. Tetapi dia tertikam oleh karena pemberontakan kita. Dia diremukkan oleh karena kejahatan kita. Ganjaran yang mendatangkan keselamatan bagi kita ditimpakan kepadanya. Dan oleh bilur-bilurnya kita menjadi sembuh. Hidup sahatna. Damang day nangakadongan nahina holongan sudi duhita baboto jala jot tabigi di pabotohon maritisian jamita ya buku ni panurang Jesaya pada umumna dibagi tulu dui bidu sada tutulu pulusia ima bagian na parjolo konteks partikianna adorakso terbuang bangsa Israeli tuha buangan Babel. Bagian apa dua hon bidu 40 tu bidu 55. Ima tagad di habuangan Babel nasida. Jala bagian apa tuluhon bidu 56 tu 66 ima dung mulak nasida tujuda. Atar idona umum akamang do taminang. Jala borhak sianido sudi akka usaha-usaha penafsiran. Akka ayat-ayat nas jamita nasian buku ni panurirang Jesayaon. Songonido nang noaing turpuk jamita di pertanyaan ta bodarion. Na masuk tu bagian apa dua hon ima tujudi habuangan Babel lebih nasida.
Molo tapayu tiu nakin kamang do taminang dimulai mai sian biddo 40. Isina pangapulion tu bangso natarbuangi. Dihamu kamang do taminang kadong asaluhutna, kadong sada na janggal pasitong na. Sada hal na membingungkan do molo debata na manguhum, debata muse na mangapuli. Alelas di situ tarida holong ni debata tu bangso nai. Alai tung jarang do taida kamangin nangati adong ikatan batin ni namadabu uhum tu nama jalo uhumani ya. Jarang kita lihat ada ikatan batin antara yang menjatuhkan hukuman dengan yang dijatuhi hukuman. Selain daripada hukuman itu dijatuhkan karena kejahatan yang dibenci oleh semua orang, sistem prinsip atau filosofi keadilan di pamasa di Portivion tidak mengenal, tidak memandang siapa, tidak pandang bulu. Ya. Iruna taida di patung Dewi Keadilan dengan mata tertutup, tangannya memegang timbangan dan juga pedang. Sidang adong hubungan. Tidak ada ikatan emosi. Kalau salah dihukum. Jadi nakin debatado na manguhumi bangsonai na paluaso tarbuang tu habang Babel alilas ibana do na marsuru akka panurangna mangapuli rohani bangsoi yang pada saat yang sama sedang menjalani hukuman dari Tuhan karena dosa-dosa mereka. Alai mukira jupak kita dwi, mungkin kita menemukan yang dimaksudkan tadi itu di rumah. Mungkin kita temukan di rumah, bakol do natoras menghukum gilengna yanakonna. Tak tega, tak puluh rohana. Tetapi asa adong si persiajarannya kada danahi di nguluna, di pardalaran di nguluna, terlebih di pertumbuhan, di perkembangan pemikirannya rohana terkejut dan kita menyesali kemudian. Hola songgak dopi. Barangkali juga pernah ada memberi hukuman yang lebih daripada itu secara fisik. Dohot dohita makilalahon. Jadi tohoma sitongma hatan itu hata naidot nana di poda tulu 12 aima tua di pisang jahoba do nahina holonganna songon ama-ama mida anak na hasudungan ni rohana seperti seorang bapak. Nah, jadi boy do tongraka manginang tadodo bodo ratar dodo hita rohani di bata. Bodo nakik kudok bagian daripada 2 hon memuka mesian biddo 40. Di biddo 40 ayat sada pasal 40 ayat 1 dalam situasinya bangsa itu telah terbuang ke Babel di Batado, di panurang di Batado. Apuli hamu bangsoki ninna di Batamuna. Dalam bahasa Indonesia, hiburkanlah umatku, demikian firman Tuhan. Molo tajahai secara psikologis. Ada pengulangan. Apuli hamu bangsoki. Menunjukkan ada kepanikan. Tuhan sendiri panik sebenarnya. Ketika hukuman itu betul-betul dinyatakan kepada umatnya. Adong dua kamang inangeti istilah antropologis. Kadang berasal dari kata antropomorfisme. Itu dalam dunia pendidikan disebut antropologi lah, ilmu tentang manusia. Jadi terkadang Tuhan memperkenalkan dirinya dengan juga terkait dengan emosi yang kita rasakan juga, sehingga kita bisa memahami perasaan Tuhan juga. Jadi mulai di surat si saya yang dison apuli hamu bangsoki. Mari kita lihat secara emosi kita juga. Ternyata Tuhan juga tidak suka sebenarnya menghukum bangsa itu, tetapi itu harus dilakukan supaya bangsa itu semakin baik.
hiburkanlah umatku itu. Nah Tuhatai. Jalasiani teridama bahwasanna holong do rohani di mata tubang sonai. Allah sangat mengasihi umatnya. Seperti seorang ayah yang menghukum anaknya, tetap dia mengkhawatirkan umat tersebut. Nah, di Hamuak Kamang do Taminang, maka kalau kita ambil tadi contoh seperti yang saya buat di rumah, maka ketika umat itu dijatuhi hukuman dan direalisasikan, dieksekusi, maka pada saat itu juga hancurlah hati Allah. Marsak maibana. Pada saat yang sama. Makanya ada kalimat yang secara kita baca secara penulisannya, secara psikologis, Tuhan apuli hamu bang soki. Seolah-olah dia hibur, jangan sampai mereka madele. Nah Tuhan itu. Habis ini bana dotong hukumani. Di Hamuak Kamang do Tamina karong saluh. Nah, demikianlah kasih Allah kepada umatnya. Kasihnya yang tak terbatas dan tak terselami kita. Meskipun dihukum, tetapi Tuhan tetap mengasihi umatnya. Bahkan Yesaya 53 ini juga, nubuatan di Yesaya 53 ini bukan hanya mau membicarakan tentang kepulangan bangsa itu dari Babel ke Yehuda. Dia bahkan melampaui masa hukuman umat itu di Babel. Bahkan melampaui juga keselamatan badani. Juga membicarakan tentang keselamatan rohani. Itulah yang dibicarakan tentang hamba yang menderita yang di Yesaya 53 ini, yang dimulai dari Yesaya 52 pada ayat-ayat terakhir. Nah, di Hamuak Kamang do Tamina karongan salutna songonima holong ni di bata tu hita bolo hita tatanda do panurang nona kamang nangati. Nubuatan ini kita kenal karena dia sudah digenapi nu ngajupang hagogotna di bagasa Tuhan Yesus jala sarupa do pardalanna. Jadi molo Johannes 10 nomi ay songono do holong ni di bata tukur tibion dilehod do anak ngasasadai. Dilehod do anak ngasasadai. Songo dia pangalehonna. Holat dilehod buti do dungi malu kita sudah tidak. Allah yang go pangalehon nai amang do Taminang diberikan dengan jalan ini, jalan penderitaan, jalan hapur suhon, tartulang, mabugang, itu benar-benar terjadi. Ada satu pemikiran dalam dunia kekristenan di abad-abad pertama disebut doketisme. Doketismeon berasal dari kata dokein dalam bahasa Yunani. Artinya tampak atau kelihatannya. Pemahaman ini menyatakan bahwa sebenarnya Tuhan Yesus itu tidak punya tubuh duniawi, hanya punya tubuh surgawi. Sehingga semua yang terjadi kepada Tuhan Yesus hanya kepura-puraan. Dia tidak benar-benar mati. Itu doketisme dan kita menolak pandangan tersebut. Di Yesaya 50 toluon dia sia didok songonon. Rap dohot halak parjahat tiad tanomanna dilehon. HP rap dohot halak namora ibana dung mate. Ala naso adong naso uhum diula. Jaladang adong sipa oto-oto di bagasan pamanganna. Dang adong sipa oto-oto di bagasan pamanganna. Sada Petrus 2 ayat 22 pe dikutip don denet don ayat don. Tidak ada kebohongan. Dang adong gabus. Mulai Tuhan ini nak kita jahat dibukui masai marsak situ tu rohaku. Matius 20 nome 30 siai. Masai marsak situ tu rohaku. Marsak situ tu matuata Yesus. Nama was doau, nama was itu tu Tuhan Yesus. Karena kalau tidak demikian, maka semua adalah kepalsuan. Tetapi semua benar-benar terjadi. Dan begitulah cara Tuhan memberikan anaknya yang tunggal menjadi keselamatan kita. Dengan menggantikan kita hiad dosa sitongna, neko madalani, nanidalanan itu hatta Yesus Kristus. Ale ibana ma naga besik kata. Ipe pangalehon ni di bata amai duri. Karena kasihnya kepada kita. Oleh karena itu, akamang doktamina karong salutna, bagaimana kita mau memahami kasih Allah
ta pahami ma penderitaan ni Tuhan Yesus Kristus dalam realitanya, dalam kesungguhannya, tidak ada kepura-puraan. Dia betul-betul menderita, betul-betul kesakitan, betul-betul mengalami apa yang kita alami sebagai manusia. Ikosong itu. Jadi molo tabigin tapayuti no barita ni panaon ni Tuhan Yesus, akaha dipadok bisi imana hina tindakon mi berita nauli na selbi belon, itu terjadi nyata. Supaya kita benar-benar bisa meresapi, supaya kita benar-benar bisa merasakan secara langsung apa yang harus dia jalani untuk keselamatan kita. Begitulah etika kita dibangun dalam kekristenan ini, penuh syukur sekaligus mengenal dirinya. Sehingga saya mau mengakhiri renungan ini, bagaimana kita tidak menghargai kehidupan ini, bagaimana kita tidak menghargai keselamatan yang daripada Allah melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Kalau kita sudah tahu sedemikianlah Tuhan itu menjalani hukuman itu menjadi pengganti kita. Atong akamang dot taminang las marohata. Ali hutai ngok ma dang namura-mura tu hatai madalani panubusioni pakkokoponi. Tidak mudah. Dia bahkan berdoa juga, marsak situ tu roh aku. Dongan ya audison. Tapi mula kibana tarpodo makasisiani. Idungoi muse, iulakku muse martangiang, tarpodo muse. Ipe jamita doya kamang inangate. Nah, nuaing mana gabe renungan di hita kamang dota minang, bagaimana kita tidak bisa, bagaimana kita tidak menghargai keselamatan yang diberikan Tuhan kalau kita sudah mengetahui bagaimana Tuhan mengerjakannya dalam Yesus Kristus Tuhan kita. Atong porsia mahita, taha porsiai matuhatai, taoloi mahatanai. Mari kita hidup benar-benar dalam keselamatan yang daripada Tuhan. Urupan nadohita asa dapat tita songo dia donalahu sipatu paut tadi ngulut tahun mari tihiti hapur siautai. Itulah yang mau kita kerjakan namanginang holong itu hatai nunga tajakobe di bagasan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus si miat do di bagasan nguluta atong mangulu mahita di bagasan holong itu hatai. Amin martangeng mahita. Mauliate rohanami diho oleh Tuhan, dihaputusammu oleh Tuhan balua honak kapardosai, diapuliho oleh Tuhan bangsomi na di bagasan habuangani alai lumobi dopesian na hinirim ni bangsomi oleh Tuhan dilehokodo dohot nang dihami dada holan parmulak nasida sian Babel tutano Juda alai dohot donang haluaun ni parto dio nali Tuhan dilehoko songoni nang hanguluan na manok tongi ali Tuhan di basa-basa hoko dihamil ali Tuhan mari tehiti anakmu Tuhan Yesus Kristus naga bisikak nami tu dosai ikon dalanan nama ali Tuhan akka sitawonon naso tertaun di colma alai ikon ulaunon nadwi Tuhan ikon ulaunon nadwi asa malua hami siad dosa do hamatiani atong mauliate marohana midiho ajar-ajari mahamili Tuhan manduk mauliate di bagas ngulu namion ajar-ajari mahamili Tuhan asalam gadda holong nami di Yesus Kristus Tuhan nami Tuhan si palua hamili Tuhan asa hupuji hami guarna nabadiyai asa hupuji hami litonu pasak hami guarna di tonga-tonga ni ngulu nami mari tehite akka ulaun nami di ngulu nami oleh Tuhan pos rohan nami oleh Tuhan barbisuhi hami lehot todimi mengajar-ajari hami asabu oleh Tuhan di bagas kaporsiaon na tutu hami oleh Tuhan molo naing pahuti-huton nami barita ni pardalanan sitawonon ni Tuhan nami Yesus Kristus oleh Tuhan di bagasan akka pertangyangan doh marsugot doh tarik Kamis asa hibul rohan nami oleh Tuhan pelenon nami tuho aladung takas hami mamboto panaonon ni Yesus Kristus Tuhan nami pos rohan nami di holi Tuhan pasu-pasu mahami saluhupna urupi hami li Tuhan mangulah nadenggan di tongan ngulu nami jala urupi mahami di padalanan ngulu nami asalas rohan nami li Tuhan madalani hanguluan di bagasan haluaon napi natu pami atong saat di homa li Tuhan ngulu nami
Olam mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, martangnya kami Tuho. Amin. Maredi mahita sebukede nomor 120 ayat sada duhu tudutna uhuk mata pasahat peliata 2 kantong. Tatangnya koma peliata, martangeng mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehun-lehun na dinggan dohut nasa ulibasa na mawaliutus. Hupa sahat hami masya na nilehom mitu hami, pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparasya kami pelianon,
patibulhon harajaumu di tonga-tongan ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam gir-gir hami mandok mau liati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap kita martangyang ditangyang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, Palua mahanisian pamaku, ai hodo na pengajan, dohot lagugu, rodi hasangapon saliling nililing na. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot parsawaran ni todi parbadiama, nama dongani hamu saluhutna. Amin.